sa Kristijanom Njezijem na poziciju broj 12, još Red Schenk sa Mešetovićem, to će se dogoditi sada, i ostaje nam da uđe Keln sa Ištvanom Kozmom na poziciju broj 13. Onda će sve biti spremno za start Memorijala kralja Aleksandra 2022. Krenula je trka, ko će na čelo Maksimilijan LP sa Tikom Vujkovićem, ali s polja pokušava da dođe do tog drugog mesta. Temple Lock u sendviču je My Dear Friend iza Pulena HJ Racing tima. Temple Locka s polja iznutra Tizedeša, Tizedeš sada na deobi te druge pozicije sa Temple Lockom, My Dear Friend, a onda dvojac Alminalić iznutra galopira Silvestri sa Aleksandrom Šašićem. S polja je Željko Ilić sa Nir Poetom, od Nir Poeta još s polja Red Schenk sa Goranom Mešetovićem. Maksimilijan LP, prva pozicija, Tika Vujković u sedlu, prati ga dvojac HJ Racing tima, iznutra galopira Tizedeš, s polja Temple Lock, onda Silvestris, pa My Dear Friend, pa Nir Poet, onda Bina Bik, odličan bio u posljednjem susretu sa Nir Poetom, i dalje ništa se ne menja. Maksimilijan LP čelo, druga pozicija za Temple Locka, iza Temple Locka parkiran Silvestris, iznutra od Temple Locka druga uzdanica je HJ Racing tima, a to je Tizedeš. Sada je tempo ubrzan. Četvrta pozicija Silvestris, iza Silvestrisa Nir Poet, iznutra je Bina Bik. Maksimilijan LP, sada će ga napasti Temple Lock, okreće se, gleda gde su mu rivali. Milan Nikolić u sedlu Temple Locka, najbliži rival zove se Silvestris sa Aleksandrom Šašićem, gubi ovu bitku. Tizedeš spada na petu, šestu poziciju, na četvrto je Nir Poet. Silvestri sada će probati da reši enigmu zvanu Maksimilijan LP. Silvestris izlazi na drugu poziciju, za njim ide i Nir Poet, ali Temple Lock se ne da. Temple Lock 3-4 dužine konjskog tela, prednost Temple Locka sa Milanom Nikolićem u odnosu na rivale. Druga pozicija za Silvestrisa i Aleksandra Šašića, na trećem mestu je Nir Poet i Željko Ilić. Temple Lock i Milan Nikolić, upinje se Silvestri sa Šašićem, upinje se i Bina Bik. Temple Lock kao da ga niko neće stići. Temple Lock, krenut ćemo sa aplauzima. Temple Lock, Silvestris, Temple Lock osvaja Memorijal kralja Aleksandra. Silvestris, Bina Bik, Red Schenk, Brenijak, pa Nir Poet.